Hello guys. Betemu baru kitai dalam cerita lucu aku ke sekali tu. Baka selama, cerita lucu tu pan semina digaga aja dikena aku mai kitai ketawa aja. Laban ari kitai ke selalu ketawa reti nya kitai senang ati. Ati ti senang nadai mai penyakit ngagai kitai. Ketawa nya siti ari ubat ke enda ibuh kitai meli ari kedai tang pechuma ari kitai empu, ku orang putih laughter is the best medicine. Enda patut sida orang putih tu bula. Sama meh siti agi jaku orang putih ke nyebut an apple a day keeps the doctor away. Reti nya, sigi buah ipul sehari udah chukup ngasuh kitai gerai, lalu nadai ibuh betemu enggau dutur agi. Bah, pulai kitai ngagai cherita kitai. Cherita tu nyadi dulu kelia lebuh maya orang putih tu selalu datai nemuai ngagai menua kitai, lebih agi ngagai menua ke di ulu sungai. Temuai orang putih tu selalu ka meda pendiau pengidup kitai. Ka meda budaya main asal kitai, ka meda flora enggau fauna ba menua ulu sungai baka utai tumbuh enggau utai idup ba menua kitai. Sida ke bendar deka ngambi gambar awakka bisi disimpan sida lalu dibai sida pulai ke pengingat lalu ka dipeda bala kaban belayan sida ke enda kala nemuai kitu. Nama kait orang putih tu dalam cerita lucu kitai ke sekali tu? Enti kita ka nemu tau peda video aku tu sampai habis. Sebedau nya ngagai sapa ke baru meda cerita lucu aku tau subscribe dulu dalam Kambun Bandang Channel awakka kita enda tinggal cerita lucu aku ke nangkan ke tu. Lebuh orang putih tu datai nemuai ngagai siti rumah panjai ngagai ulu sungai, dia iya enggau raban iya ke dulu ke silo sida tauka orang ke malin temuai. Datai dia sida iya pan disambut tuai rumah enggau bala sida komiti rumah panjai diiring niki ke ruai, niki ke rumah enggau gendang sereta tabuh. Dia sida lalu dibantai ke main asal bansa kitai ngena ngepan sida ke indu sereta ngena ngepan penuh bujang berani sida ke lelaki. Nyadi rindu amai meh sida orang putih tu ngambi gambar snap kiba, snap kanan, snap ke mua, snap ke belakang, tuju ke atas, tuju ke baruh semua digambar magang. Abis kuda tauka filem, buka lalu ganti baru, isi dalam kamera lalu snap ga baru. Laban dulu kelia kuda mesti ka bisi dalam kamera. Nyadi diatu nadai bekuda agi, nyamai meh kitai ngambi gambar. Siku ari orang putih tu madah ka ngambi gambar sebelah tebing sungai. Iya ngasuh Silo bejaku enggau sida. Iya begunaka siku aja ke bisi perau. Dia dia tuai rumah lalu ngasuh silo siku ari sida serumah ke bisi perau mai iya ngundan sereta ngayuh ke orang putih nya tadi. Udah orang putih duduk ba luan perau lalu bekayuh meh tudah punggal tu tadi. Begadai-gadai ngili ai ngili ai sungai ke benung surut. Dia orang putih tu bisi tepeda ke utai engkebut ba tebing sungai. Iya lalu bediri ba luan perau. Jari kanan megai kamera ditumpil ngagai mata iya lalu jari kiba iya meri tanda ngasuh punggal nya ngayuhka perau belubah-lubah. Lebuh nya semak utai ke dipeda iya, dia orang putih nya pan lalu bejaku. Ku iya. Wait a minute. Nama deh lalu dekuit ke punggal nya perau iya laban dinga iya kuit ke mimit. Peda orang putih nya lalu chemebur labuh telentang ke dalam ai. Iya lalu berebuk nyau ka tenggelam. Punggal pan lalu beguai-guai tusah ati, irau ati lalu mansang ke luan perau. Lalu narit buk iya ke agi bisi da peda. Udah orang putih nya ulih niki ke perau dia punggal nya bisi ati ka ketawa. Tang enda ga amai takut ke danu orang putih nya. Nama deh abis basah meh beg duit, kamera, kuda enggau semua meh semua utai iya, baju seluar iya. Iya tenggelam laban ke bekenaka kasut, nya ngasuh iya enda ulih nyemerai. Orang putih nya pan nyau mutap nganu tudah punggal. Tang punggal enda nemu utai ku iya. Semina iya nemu orang putih nya nganu iya ari gaya mulut, mua, mata iya bejaku. Nyau melut-melut mata iya. Iya ga sigi besai orang putih, besai tinggi. Nya punggal lalu nyaut dalam ati, Ukai salah aku, enti ke ngasuh aku kuit ke mimit. Ni enda aku nguit ke perau. Pia ja saut tudah punggal dalam ati iya aja. Enda berani jaku tudah tuai. Orang putih lalu jaku baru enggau punggal. What wrong with you, stupid dog? Punggal nya pan lalu amat bisi makai terung tunu mimit ke lauk tadi. Pia deh ko punggal nyaut orang putih laban lauk iya sebedau ke nurun tadi sigi terung tunu enda sempat makai mayuh nya meh iya makai mimit aja laban nyo dibai nurun ngadu ke perau. Punggal nya tadi lalu ngatuk-ngatuk kepala iya tanda betul laban bisi da makai terung tunu. Nya ke ngasuh orang putih pedis agi ati laban ke nadai nyaut tanya iya dipeda iya lah. Orang putih nya pelalu nganu baru. Eizh damn shit ku iya sambil dua-dua jari iya diangkat ke atas. Nganu mih nya kini laban semua utai iya nyau abis basah mega lebih agi kamera iya basah. Iya takut ke kuda ke dalam nyin basah lalu gambar ke udah diambi iya nyu nadai guna magang. Iya lalu nunjuk ke jari iya nuju ke rumah meri tanda mai pulai. Pia meh nya kini dibacha tu udah punggal. Kitai ke dikumbai iya chirit, ku iya. Iya ke labuh ke ai. Kitai ke danu iya. Sambil beguai-guai tu udah punggal ngayuh ke perau seduai pulai ke pengkalan sida. Datai di pengkalan Orang Putih agi mutap, agi nganu tu udah punggal sambil niki ke atas lalu bejaku. Bullshit bloody spool pia dih ke putap iya. Amat mimit aja enda abis ku sekul. Nya aku enda nemu jaku Orang Putih, ko tudah punggal ga nyaut ari kemudi perau. Laban munyi nya utai ke dinga iya jaku orang putih nya tadi. Au uhh nya mega iya cherita orang putih ke datai ngan menua kitai laban deka ngambi gambar betemu tudah punggal enda nemu jaku orang putih au wait a minute ke orang putih deka kuit ga perau labuh ga orang putih nya benung bediri da luan perau. Akai raja nama ajar cherita lucu tu guys. Satu, anang sesekali kitai bekenaka kasut lebuh nepan perau, lebih agi kasut getah tinggi ke dikumbai orang kasut Po Chukang. Laban kasut nya tau nginsap ai lalu tusah ka dibuka, iya tau ngasuh nuan lemas enti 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 bisi penusah karam. Kedua, nyambut temuai enggau penuh adat basa nya ke manah. Kena kitai mandangka budaya bansa kitai di mata dunya. Lalu ketiga, anang enda besekula laban semina ari kitai besekula aja kitai bisi belajar macham-macham utai baka jaku orang bukai tauka jaku orang putih. Ngichaka kitai nemu mimit-mimit meh anang te enda nemu seling sekali au. Nya aja cherita lucu kitai guys ke sekali tu nganti kitai betemu baru. Aku meri besai terima kasih ke kita ke udah subscribe. Bye.